Yellow trumpet tree wenno golden trumpet tree. Makita dagiti akayo ana imula iti igid ti kalsada manipud boundary ti siyudad ti Batak aging gana iti wasnayan ti San Nicolas, Ilocos Norte. Nairugi ana imula dagiti akayo idi maikadwa nga administrasyon ni former Mayor Alfredo Valdez Jr. Asigon dagiti napagdamagan tayo iti munisipyo ti San Nicolas ket nangiyawid ti bukel dahiti akayo manipod iti isla ti Hawaii idi taadda tinagbalin nga official travel na iti kadayta nga administrasyon na. Ti yellow trumpet tree wenno golden trumpet tree ket imuna ana imula iti coastal forest iti southern Brazil ken northern Argentina adaytoy ket maawagan pay ti Epi Amarillo. Iti pagilian a Pilipinas ket addan dagiti luglugar ana kaimulmulaan nan aday ti akayo ket mangrugi nga agsamong ti bulan ti Marso ken agregreg ti sabong na iti dandani pinagtutudo iti tunggal tawen. Adu dagiti maragsakan a biyahero alumablabas iti bisinidad ti San Nicolas amasakupan ti igid ti Manila North Road tangamin ket kadagiti agundaway ket isu iti panagbukadkad ti sabong daytoy akayo. Iti Municipal Environment and Natural Resources Office ti San Nicolas ket agpapaaduda daytoy a klase ti kayo tangamin ket adda dagiti barbarangay iti probinsya nga Ilocos Norte akayat na metten ti agmula ken adda payen dagiti personalidad nga agri-request ti seedlings na tangamin ket gustuda ti sabong na adda payen dagiti pagtaingan iti San Nicolas ken pakairamanan iti probinsya nga Ilocos Norte iti kadagitoy nga gundaway ket addan ti mula da akastoy. Natayengteng ti kulay yellow a sabong na adaytoy ti mangibaga a talaga a golden tree. Iti tayo pa nagsuksukisok ket adda iti kayat na akaipapanan daytoy akayo akayat na asawen ket happiness of coming back. Para ti JCQ Online TV Channel, Joey Cordero Kiawit, nagipadamay. There's plenty of parking, 'Cause veggies bring life. only one block away.